RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 9, a neu 18 pan 26 ciang. Tua bangin amah in amaute tungah thu a gen laitakin ulian khat va pai-a, a mai-ah khukdinin, "Ka tanu tu mahmahin a si hi. Ahi zongin hong pai-in ama tungah na khut nga lecin amah hong nungta kik ding hi," a ci hi. Jesu zong dingto-in a nungzuite tawh tua mipa a zui uh hi. Tua laitakin kum 12 sung tawntung siluang natna a nei numei khat in Jesu nungah hong nehin a puantualpi mongteep a lawng hi. Bang hang hiam cihleh tua numei in, "A puantualpi lawngkha leng zong damna ka ngah ding hi," ci-in a lungsimah ngaihsun hi. Jesu kihei-in tua numei mu ahih manin, "Ka tanu aw, kilungkhauhsak in. Na upna in nang hong damsak khin zo hi," a ci hi. Tua hun lian a kipanin tua numei a dam pah hi. Ulianpa innah Jesu a tun ciangin tamngai mutte le mipi a gamlum a mu hi. Tua ciangin amaute kiangah, "Na paikhia un, numeino a si hi loin a ihmu ahi hi," a cih ciangin amaute in zahpihin a nuihsan uh hi. Ahi zongin mihonpite a pusuah khit uh ciangin Jesu hong tumin numeino khut a let leh tua numeino a thoto hi. Hih thupiang gam sung khempeuh ah kizelin a thang hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzuite naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho Matthew lian 9, tang 18 pan 26na ciang i sim hi. Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in ah i nuntaknate sungah bangzah ta in haksatna, gentheihna, buaina, lungpatauhnate a om zongin, natna satnate i thuak zongin, sih nading ciang thuaknate i nei zongin, Topa tungah i muanna, i upnate i khahsuah loh ding, Topa kiangah i thum, Topa kiangah i thum ding, Topa kiangah i nget ding, amah kiangah i zot ding, tuni Lai Siangtho in ah eite hong hanthawn hi. Eite Topa in ah eite ama kiang i zuan a, ama kiang i thum nak leh Topa in ah eite hong nungheisan lo hi. Eite hong pampaih ngei lo hi. Eite i kitangsapna, eite i haksat gentheihnate pan Topa in ah hong honkhia loin om lo hi, cih tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. I nuntaknate sungah buaina, haksatna, lungpatauhnate i om tak ciangin, tuate in ah eite lamet bei in ah, lungkham in ah, sinkham in ah, dahna tawh hong kidimsak hi. Ahi zongin tua bang hunte ah Topa sungah i neih upna lametna in ah eite hih haksat gentheihnate pan, hih natna satnate pan, hih buaina lungpatauhnate pan i suakta ding hi. Hih haksat gentheihnate ni khat ni tak ciangin ah hong veng ding hi, ci-in ah tua i upna in ah eite hong huau in ah hong gen tawntung hi, cih tuni in ah eite in ah i phawk hi. Tuni in ah kum 12 sung tawntung siluang natna a nei numeinu in ah hih a natna hangin ah bangzah ta in ah lungneu ding ahi hiam? Amah i sepnop bawlnopte zong bawl zo lo hi. Mite i nopna dahna, mite i pawikhamnate ah zong amah kihel zo lo in ah, mite i nek bang dawn bangin zong amah in ah dawn zo, ne zo lo in ah, lungkham in ah, sinkham in ah, natna i bawl haksatna hangin ah lungkia thanem in ah a om numeinu ahi hi. Ahi zongin ah tuni in ah Topa i thu za in, Topa hong pai nading, Topa om nading mun a theih tak ciangin, hanciam takin ah hong pai in ah, a puantualpi lawng kha leng damna ka ngah ding hi cih upna tawh tuni in ah Topa i puantualpi hong lawn tak ciangin damna a hong ngah ahi hi. Tuni in ah Topa in, ka tanu aw, kilungkhauhsak in, na upna in nang hong damsak hi, ci-in ah Topa in ah hih numeinu damna na pia hi. Tua bek tham lo in ah kikhopna inn makai khat i tanu a sih tak ciangin, tua pa in ah a tanu adingin ah Topa kiangah hong thum hi. Ka tanu tu mahmah in ah a si hi. Ahi zongin ah hong pai in ah ama tungah na khut ngaksak lecin ka tanu in ah hong nungta kik ding hi, ci-in ah Topa kiangah a upna hong pulak hi. A tanu a sih lam aman zong thei hi. Ahi zongin ah hih ka uppa in ah, hih Topa in ah ka tanu sihna panin ah hingsak kik thei hi cih upna lian nei ahih manin ah tuni in ah Topa kiangah hong thum ahi hi. Ama thumna mah bangin, ama upna mah bangin ah a tanu in ah sihna panin ah hong thokik hi. Tuni in ah Topa Jesu tawh hong kimukhawm mi nihte in ah kikhopna inn makaipa ahi zongin, kum 12 sung tawntung siluang natna a nei numeinu ahi zongin, amau i deihna ciat ngah uh hi. Nuntakna ahi zongin, damna ahi zongin ngah uh hi. Ahi zongin amaute gel i kilamdanna in ah bang hiam cih leh, amaute i nget, amaute i deih a ngah pah leh a ngah pah lo a kilamdanna thu eite in ah i mu hi. Hih kikhopna inn makaipa in ah a tanu a sih tak ciangin Topa kiangah hong nget tak ciangin, Topa in ah ama kiang hong paipai in ah, a inn ah hong paipai in ah a tanu a sisa hong thokiksak hi. Ama deihna ngah pah hi. Ahi zongin ah hih kum 12 sung tawntung siluang natna a nei numeinu ahih leh, Pasian kiangah a ngetnget, a thumthum, a tautau pen kum 12 sung tawntung a nget pen tu in ah hong ngah pan ahi hi. Hih thu i ngaihsut tak ciangin i nuntaknate sungah Pasian in ah na hong sem mah hi. Pasian in ah i thungetnate hong dawng hi. Ahi zongin ah hun la thei hi. Topa in ah eite hong piak pah hun zong om ding a, ahi zongin ah hong piak pah loh hun zong om ding hi. A kisampi in ah bang ahi hiam? Eite in ah i upnate kiamsak lo a, Pasian tungah i muannate kiamsak lo a, eite in ah i nget tawntung ding, amah i muan tawntung ding, ama kiangah i zot tawntung ding ahi hi. Tua manin ah eite i haksatna, eite i gentheihna, eite i natna satnate in ah Pasian sungah i muannate a beisak loh ding, a pengsak loh ding thupi hi. I upnate i khauhsak tawntung ding thupi hi. Topa in ah hong en gige a, i thungetnate ni khat ni tak ciangin ah hong dawng ding hi cih muanna i neih tawntung ding ahi hi. Tua manin ah Salan Lai Siangtho sungah, Topa aw, nangmah kong muang hi, cih Salan La sungah om mah bangin eite in ah Topa muang tawntungte i hihna tawh damna a ngah, nuntakna a ngah, kilamthakna a ngah Pasian tate i hih theih nadingin ah i upnate khauhsak ni. Tuni in ah Topa in ah, ka ta aw, ka tanu aw, kilungkhauhsak in, na upna in nang hong damsak hi. Na upna in nang hong gualzosak ding hi. Na upna in na haksatnate hong kantansak zo ding hi, ci-in ah eite khat ciat hong gen hi, cih phawkin i nusim nuntaknate ah kalsuan ni. Tu-in innkuan nuntakzia tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte ngai ni. Innkuan nuntakzia cih thulu nuai-ah tuni thulu neu dingin ah nupate theih ding cih thulu tawh holimna tawmkha nei dih ni. Piancil a lian 2 a neu 23na ah, tua ciangin mipa in tu petpetin, hih in keima guh le keima sate ahi hi, ci hi. Piancil a lian 24 a neu 67na ah, tua ciangin Isaac in puanbuk sungah Rebekah paipih a, amah pen a zi a suak hi. Amah in tua nu it hi. Pasian in mihing cih thadah singkung lopa ganhingte dongin a nupa dingin na geel kim hi. Tua ahih manin mihingte zong deihtel lua kei peuh leng Pasian in hong geelsak hi. Pawlkhatte deihtel lua, pal-am lua ahih manin val thei hi. Mangkangte a kiten ciangin a nu a pa i deih, a beh a phung i deih cih om tuan loin amau deih lian mah tenpih uh hi. Tua manin a nu a pa tensai uk cih om lo hi. A mote adingin zong teekkep cih om loin piteek puteek kepna om ahih manin tua munah kipuakin kikemsak hi. Misiam tuamtuam le zatui lamsiam tuamtuam in kem ahih manin nuamsa-in cidamin khansa uh hi. Tua banah kiten khit kha nih kha thum sung gam tuamtuam mun tuamtuam ah khualzin khawm uh a, deihdan ukdan kitheih nadingin hun saupi la uh hi. Tua manin silh le ten, nek le dawn, duhduh deihdan kithei tuak uh ahih manin nupa nuam suak uh hi. Zomite ahih leh tua bang hi loin nupa kingai mahmah taleng ei bek tawh kingai thei loin i nu i pa, i u i nau, innkuanpih, i beh i phung dongin kisai ngeingai mawk hi. En i deih mahmah ta zongin amau hong deihpih kei leh a piang lo suak hi. Piang mah taleh zong amau hong nawlkhin, hong pampaih lian uh ahih manin innkuan sung beh le phung sungah a nuam lo suak hi. Tua ahih manin a kimokhak numei khat in a pasal bek hi loin a innkuanpih a beh a phung dongin a tenpih suak ahih manin phatna le pahtak a ngah ding haksa mahmah hi. A nungak lai-in ni khat bahu le kamsia kipaihin anlim tuilim kipia ding hi napi khantawn a huh dingin a kipiak ciang kamkha kipaihin gensiat ngah zawsop hi. Tua ahih manin nupate in kim le paam, lawm le gual up pahpah lo ding thupi hi. Mu napi a mu lo bangin, thei napi a thei lo bangin, za napi a za lo bangin a om ding uh thupi hi. Thu nengno khat um pahin a kiphul pah uh leh buaina om den ding hi. Amaute gel ki-it mahmah ding uh a, Pasian in kei adingin nang hong piak hi. Na zi na pasal ka hih khak lungdam mahmah ing, na nak uh ka nak uh taktak na hi hi, kici tuak ding uh ahi hi. Adam le Eva mu ngei lo napi a ihmut kalin Pasian in bawlsak a, amah a piak ciang tu petpetin hih in keima guh le keima sate ahi hi, ci hi. Isaac in Rebekah mu ngei lo napi a sawltakpa in a puak ciang amah it hi, ci hi. Nupa cih pen Pasian in ei pumlang dinga hong piak tuak hi. Lungkim mahmah ding thupi a, kei a taktak hi teh kicih tuak theih ding thupi hi. Vanno khat i neih teh zong lungdam i hih leh mihing khat hong kipia mawk cih pen lungdam huai lua a, mi tanu tapa khat a kem a nei hi mawk i hih manin i tavuan zong lian mahmah hi. Pawlkhatte'n ka nak uh kituak kei ci-in khel thimthumin sin kawikawi nuam hi. Ngaihbanna tul thei a, melhoihna vul thei hi. Thahoihna kiam thei a, i ki-itna kiam thei mawk hi. Tua bang hun ciangin nungak tangval hun lai melte, tha le ngalte phawkkik ding ahi hi. I lawmnu melsiatna le thakiamna pen nang le na tate hang bekbek hi a, na lawmpa melsiatna le thakiatna pen nang le na tate hang hi cih na phawk leh itna kiam loin hehpihna khang zaw ding hi. Papi khat in kum 60 a phak teh a lawmnu a mit a hem lam le a khekual ahih lam a mu pan hi ci hi. Paunak a lian 5 a neu 18 pan 19 na ah, na zi tawh lungkim inla, na tenpih numei tawh lungkim in. A ithuai a ngaih bangin ngaihsun tawntung inla, ama ngaihbanna tawh lungdam in, ama hong itna tawh lungkim in. Itna pen kepsiam mahmah kul a, kitencil in a liat mahmah hang lian den loin kiam thei neu thei mah hi. Tua manin ganhing khawi bangin itna khawisiam kul hi. Thukhen mang khat in a zi kiangah nitak zum kong tuah ciang ka lukhu a soih leh thu haksa hi, ci thei-in kampau omdan na kidawmin a ci hi. A lawmnu in zong zum nong tuah a ka nik ka singten le sun thapai na sep buai hi, cih thei-in kampau gamtat hong kidawmin ci hi. Tua bang tuak tawh a kitawng zel nupa kilem pha mahmah hi. Nupa ki-itte a nop tuak mahmah bangin nupa ki-it loin kikhen a zum kong mang kong tungte enhuai het lo hi. Thusim khempeuh kipholak a zumhuai dahuai mahmah hi. Itna in itna bek mah deih a, huatna in huatna bek mah deih hi. Tua banah nupa suah zawh ciangin kihelhel ding zong thupi hi. Numei in a theih dingin a lawmpa in nisimin nungak mel hoih nono, a limci nono mu den ahih manin tua a muh khempeuh sanga ithuai zaw, a ngaihbang zaw ahih nadingin sun tawh zan tawh a hanciam den kul hi. Nungak dang tampi tawh a pasal mai-ah a kidem den uh hi lai hi. Aman a zawh leh nupa nuam suak dinga, a zawh kei leh a kikhen pah lian kei zongin noplohna, maigumna, hehna, kitotna, hawmthawhna cihte om den ding hi. Tua manin silh le ten hi sitsetin kipuah kizem hi sinsen dinga, nupa hi ta ing ci-in nawidawksak liahluah puansia silh nepnap cihte omsak het lo ding hi. Tua mah bangin pasal in zong nisimin a lawmnu in tangval melhoih nono tampi mu den ahih manin tuate khempeuh le amah a lawmnu mai-ah a kidem den ding ahih lam phawkin na khempeuh ah pilvangin a hih sitset ding thupi hi. Mi lungleng i cihte a lawmnu, a lawmpa le midang a tehkak cianga a hawmthawh lote ahi hi. Tua bangin kiten zawh kum tua zah cinna ci-in lungdam koh thunget khawng la ding uh a, a kizaihna maan khawng uh enkhawm zel ding hi. Kingaih lai-a kampau muhpaute kenkik sutkik zel ding uh a, tua lai-a a kisapna uh minnote tawh kisam kik ding uh hi. Khuasung vak khawmin lamsiau khawm ding uh a, biakinn pai, sigal nat veh cihte ah tonkhawm ding uh hi. Niangtui hawpkhawm, an nekhawmin holim hun tamzat ding uh hi. Nang zi nang pasal a kong neih khak hampha kisa lua mahmah ing, angtang lua ing, mi in hong eng mahmah kici ngeungau ding uh hi. Nang tunga kong khialhnate hong maisak ta peuh in kici den ding uh hi. Lungdam ing, hong maisak in, ka khial hi cih kammalte tamzat mahmah ding uh a, lungdam kikoh siam mahmah ding ahi hi. Ahi ding mah hi, a tavuan hi, kici mawk lo ding uh hi. Tua hileh nupa nuntakna nuam semsem dinga, kawltu a dawn lam pan a nek bangin khum semsem, cil semsem ding hi. Kanaan khua mopawi bangin a kipat lam sang a nunung lamah lenggah tui cil zaw bangin nuam semsem in midangten lamdang sa semsem ding uh hi. Tu le tate masuanin biakinn lamah kalsuanin Topa sungah nungta in innkuan nuam i suah tek nadingin Topa in mimal kimciat thupha hong pia ta hen. Lungdam hi. Lungdam. NYCA innkuan. peuh ah lungkim tawh semkhawm diamdiam. Ut huai si e, innkuan it kilen pen, heihna peuh ah maitaina tawh kidim hi. Innkuan siangtho Jesu, Mary le Joseph-te, a etteh huai innkuan hoihte hi. Sianmak aw na lau kha, pa bangin hong leng aw, a siangtho innkuan hong hisak aw. NYC e innkuan hoihte, sepna peuh ah lungkim tawh semkhawm diamdiam. Ut huai si e, innkuan it kilen pen, heihna peuh ah maitaina tawh kidim hi. Bangmah i nei kei zong innkuan sung ki-it leh, i nek i dawn khempeuh zom lim a, kam kinial cih om lo, kitot kisel om lo, innkuan hoihte vangam a let hi. NYC e innkuan hoihte, sepna peuh ah lungkim tawh semkhawm diamdiam. Ut huai si e, innkuan it kilen pen, heihna peuh ah maitaina tawh kidim hi. NYC e innkuan hoihte, sepna peuh ah lungkim tawh semkhawm diamdiam. Ut huai si e, innkuan it kilen pen, heihna peuh ah maitaina tawh kidim hi. Heihna peuh ah maitaina tawh kidim hi. In Zomi Tedim Tongluan tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topa'n thupha namkim hong pia ciat ta hen.